SADQAH lwba mari matasi pokminnabe ichininaw chakhum pundabe iyamba inaw iche ichan ipatinnabe imatinnadabe ichininaw imatinnabe ipatinadabe ichininaw amasung makhoi macha masusingda zakat piba yai ipagi mayamba manaw ipan kaka imahan imaton ipan kaka na lwba nupising amasung makhoi macha masusingda zakat piba yai ine ipagi mache machan mama ipagi mache machan lwba haibadi inegi nupa amasung makhoigi macha masusingda zakat piba yai imagi mayamba mawpasing mama makhoigi nupising haibadi inesing amasung makhoigi macha masusingda zakat piba yai imagi mache manaw nupising haibadi imacho imaton makhoibu lawriba nupa amasung makhoigi macha masusingda zakat piba yai taruk subada ipa pokpa amasung ima pokpa ipu ithogi machil manawsing makhoigi lawna leinaribasing amasung makhoigi macha masusingda zakat piba yai poktaba ipa poktabi ima amasung makhoigi macha masusingda zakat piba yai ikubok inembok amasung macha masusingda zakat piba yai kanagumba inak khunba migi mapada atopa misingda zakat piba yai kanagumba inak khunba migi balik pharba macha adu lairaba oirabadi macha adu atopa misingda zakat piba yai kanagumba inak khunba migi nupi mahak masagi oinadi mal leijadaba adu oirabadi nupi aduda atopa misingna zakat piba yai kanagumba inak khunbi nupigi mawa mapuroiba adu lairaba oirabadi nupa aduda atopa misingna zakat piba yai mamak amasung mamau nupidu lairaba oirabadi zakat piba yai apikpa angangi mapa lairaba oiraba toigumba sung mamadi malnisa phana leibini adu oirabasu angang asida atopa misingna zakat piba yai yumgi minai mission sebaroi chak thongbi angang sangam pithakpi natraga angang senabi asina chingbadasu zakat ki paisa piba yai toigum basung makhoi gi piriba khutsuman da paba yade tongan na ahen boina minungsi izzat tawbagi natraga khudol pot ki oina khallaga piba oirabadi zakat oire nahang na sangam pithakiba apok nataba anganda amasung nahapu sangom pithak lambi nupida zakat piba yai kanagumba lairba midagi puraklaga aini yokchaba angangda aigi zakat piba yai subanomba ngamba mapangal kanba mi oiraga mahaki mal ni sa phana leitrabadi zakat piba yai